Cov kwv tij phooj ywg na, hnub no peb cov phooj ywg peb tuaj ua si rau ntawm lub zos, lub zos dab tsi no kwv? Hav Dlej Nyaab los? Peb tuaj saib puab noj tsab peb caug nyob ntawm zos Hav Dlej Nyaab. Yog ntawd hnub no mej tuaj nrug peb mus koom cov kwv tij, peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj noj tsab peb caug nyob rau ntawm lub zos Hav Dlej Nyaab na. Mas yog ntawd, ntawm nuav rau tod no ces mej pum qhov nuav na ces yog puab tab tom ua tsab peb caug ncaws pob hab nws no ncaws npas, yuav muaj kev lom zem hu nkauj txhua yam nyob rau tod na, nyob tom nuav lawm. Mas kuv yuav coj mej mus saib zuj quas zus mus saib zoo li cas os. Mej saib nuav lawm, peb ob tug phooj ywg ob peb tug kwv tij lug nuav lug. Ok, ces peb yuav mus saib na. Ces ntawm no no ces yog kuv ib tug kwv tij Hmoob Tsaab nyob teb chaws Nyab Laj. Nyob zoo kwv, koj lub npe hu li cas? Xwm los? Yog xeem dab tsi os? Hmoob Tsaab los? Koj nyob rau lub zog twg no? Nyob zos Nam Hav los? Zoo sab ntsib koj na. Ces mej lub zog no dleb npaum li cas ntawm teb chaws Los Tsuas rau mej zog no? Ua li los? Ob hnub kev yog. Kuv yuav coj peb mus saib puab cov tub cov ntxhais kws ua nws no tuaj ua si nyob rau thaj tsam no saib puas muaj cov ntxhais zoo nkauj na. Peb yuav mus thaij ua si na. Peb yuav mus thaij cov tub cov ntxhais kws tam sim nyob tib lub zog no saib puas muaj cov ntxhais kws no tsis muaj quas yawg hab cov kws tub kws tsis muaj quas yawg tsis muaj hluas nkauj na, peb mus thaij ua si. Ua li los? Mej saib na, kuv coj mej mus saib cov ntxhais hab cov tub kws tsis muaj quas yawg hab no cov zoo nkauj na, peb yuav mus saib tso mej pum peb na, ok. Ncu ntsoov saib yuav lom zem heev hnub no nyob teb chaws Nyab Laj na. Peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Suav puab cov taj laj. Mej yog Hmoob dab tsi os? Mej mus khoom los? Mej puas leej mus hab? Lawv hab los? Mej xeem Hmoob dab tsi os? Yaj dab tsi Ncuab? Yaj Ncuab los? Ib plag peb pab yuav. Koj tau qab. Me tub, koj hu cas me tub? Koj puas kam kuv thaij koj qhov duab? Cawv los? Koj yog xeem dab tsi? Koj xeem Hmoob Faaj. Koj muaj npaum tsawg xyoo lawm? Koj muaj 18 xyoo los? Koj tseem kawm ntawv los koj ua dab tsi? Kawm ntawv hu nkauj los? Puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau los? Puas muaj Facebook? Muaj los? Yog tas muaj cov ntxhais los yog cov hluas nkauj xav nrug koj tham no koj puas kam? Kam los? Ces tam sim no mej nyob rau lub teb chaws twg? Nyob rau lub teb chaws hu li cas, nyob lub zos hu li cas? Xeem Pum Hua los? Koj tus Facebook li cas? Los koj tsis hais lus Nyab Laj hlo? Ces li cas qhov Npaim Zeeg xwb los? Los ces tsis muaj xov tooj los? Xov tooj muaj mas. Los, xov tooj li cas? Xov tooj 0911972771. Ces lus Hmoob ne? Hais lus Hmoob yog 0119362341. Los ua ntawd na, ua tsaug na. Yog muaj cov ntxhais zoo nkauj los yog cov no ces hu nrog tham na. Ua tsaug. Yuav coj peb mus saib cov tom no saib puas muaj cov zoo nkauj os. Kwv, koj npe hu li cas? Ua los, koj puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau los? Koj muaj tsawg tug me nyuam lawm? Ua li los? Es nam ne? Nam mus yuav Suav lawm. Es tseg mej ob txiv tub ca los? Thaum nam mus yuav Suav no nam muaj puas tsawg, nws muaj puas tsawg xyoo? Nws muaj 4 xyoos ces nam mus yug Suav puas yog? Tus me tub no lub npe hu li cas me tub? Yog, ok. Nam mus yug Suav lawm tsis ob tug me tub cas. Koj puas muaj xov tooj li cas, puas muaj, yog tas muaj cov hluas nkauj xav lus hu xov tooj rau koj tham no koj puas kam? Los, qhia koj tus Facebook rau puab saib puab, yog tas muaj tuab neeg hu rau koj no koj puas tham tau puab hab? Facebook yog hu Hmoob Dub Niam Hav no. Hmoob Dub Niam Hav los? Peb tsoom phooj ywg sawv dlawg na, yog cov kws mej xav tau cov phab ej zoo nraug nyob teb chaws Nyab Laj es no zoo no no ces hu tus xov tooj los yog tiv toj tau tus kwv no na. Nws tsuas muaj quas puj lawm tab sis zoo nraug kawg nkaus li na tus no na. Nws yog ib tug no paub qab hau nyob rau teb chaws Nyab Laj hab. Ces peb yuav mus saib rau lwm tus yom. Ua tsaug na. Me ntxhais koj hu li cas? Kuv lub npe ua Ntxhee no. Ua li los xeem dab tsi? Kuv xeem Yaj. Niam thiab txiv hu li cas? Kuv niam lub npe hu Xauv, kuv txiv npe Xawm no. Ua li los, no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv twb muaj 16 xyoo xyoo no lawm. Kawm ntawv dab tsi? Kuv kawm lus Suav xwb, kawm tag lawm thiab. Ua li los, puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau muaj lawm. Tsis tau muaj los? Koj zoo nkauj kawg li. Ua li muab koj tus fev rau ntawm no, yog tias peb muaj tej tug tub nyiam raug koj xav hu koj no puas tau thiab? Thov txim os, tsis yuav lawm. Tsis yuav lawm. Li no tau. Ces koj tsis muaj Facebook no puas yog? Facebook los muaj thiab mas, tab sis hais lus Nyab Laj xwb ntxhe nej twb tsis paub thiab. Yog, los muab rau no es wb muaj neeg txawj hais lus Nyab Laj thiab ua tsis saib wb puas paub os. Muaj dab tsi mam hu qhia koj yom. Kav liam mas. Ua li los. Ok, ua tsaug na. Me ntxhais koj hu li cas? Kuv Txaj Thaj na. Xeem dab tsi? Kuv yog Hmoob Thaj. Niam thiab txiv hu li cas? Kuv txiv lub npe ua Nuj na, kuv nam lub npe ua Vaj na. Ua li los. Yog. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Ua li los. Ces kawm ntawv hoob dab tsi lawm os? Kawm ntawv. Kuv kws qha ntawv lawm. Kws qha ntawv lawm los? Yog. Koj yog ib tug xib fwb yom? Yog. Ces koj qhia hoob dab tsi os? Dab tsi no? Koj qhia hoob dab tsi? Kuv qhia lus Nyab Laj no hu mov yos no, hu mov yos no. Mov xav. Ua li los? Yog. Cov hoob me me yom? Nyob li no wb pom koj tseeb tseeb. Yog ces tam sim no koj muaj pes tsawg xyoo no? Xyoo no es kuv muaj 28 xyoo lawm. Yog li ces yeej yog ib tug zoo zoo ua nyab kawg li thiab. Koj puas muaj Facebook? Kuv muaj mas. Ua li los. Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no, muab koj tus Facebook rau no, yog peb muaj tej tug tub nyiam raug koj no puas xav mus ua nyab rau peb sab teb chaws ub thiab? Kuv xav kawg mas. Ua li los. Muab koj tus Facebook rau ntawm no yom. Kuv tus Facebook es kuv kawm ntawv Nyab Laj es kuv hu cô bé Mỹ Ước no. Xov tooj na, 0388151770. Kuv tsis paub hais os. 033, 0388151770. Yog ua ntawd na, ua tsaug, ua tsaug zoo siab wb los paub koj thiab wb ntsib koj. Peb lub zos nyob rau nram no xwb os. Ua li los. Zoo siab ua tsaug na. Me ntxhais koj lub npe hu li cas? Kuv hu Ntxhais no. Ces koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Tsab. Los puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Koj kawm ntawv li cas lawm? Kuv kawm theem 11 lawm. Kawm hoob 11. Ces koj nyob lub zos hu li cas? Lub zos hu Nim Hav no. Nam Hav no los? Nam hab txiv hu cas? Nam hab txiv hu cas? Kuv niam hu Maim os, kuv txiv hu Xwm. Ua li los? Ok, muab koj tus Facebook rau no. Yog hais tias muaj leej twg nyiam koj no, hu koj puas tau? Tseem kawm ntawv tsis tau muaj hluas nraug, tsis kam tham hluas nraug. Ua li los? Loj ob tug mam nrhiav quas yawg koj tuaj nrog peb nyob tim ub. Tus Facebook. Yog quas yawg koj yawg nyob Mem Kuj ces mam tos koj txiv puab tuaj peb nyob tid xwb mog. Peb mam li muab koj tus Facebook rau no, muaj dab tsi mam hu koj na. Hais los rau no, hais lus Nyab Laj los tau, hais lus Nyab Laj los tau, hais lus tus Facebook hu Em Sai. Ces lus Hmoob li cas? Tus Hmoob tsis paub hais lus Hmoob li los? Ua li, ua tsaug me ntxhais, tsaug paub koj. Muaj cov Hmoob nyob tim Amelikas teb lus yuav koj, koj puas kam me ntxhais? Tsis paub. Tsis paub los? Ok. Yog koj zoo nkauj kawg, peb coj mus yog lawv nyiam koj no, peb kom lawv los tos koj na. Puas kam? Tseem kawm ntawv tsis xav yuav txiv. Ua li los? Ua tsaug hov na. Nej haus ib lub tim nws lauj. Nej puas haus? Yuav tau haus lub tim nws na. Tuaj pam xwb os. Nws haus li cas ces haus li ntawd os. Nws haus li cas ua li ntawd na. Nej peb tus ntxhais haus ib yam nkaus. Ua li, loj peb tus. Tab sis tej zaum nej yog kuv cov me ntxhais xwb. Ua li zoo siab, zoo siab, kuv zoo siab tias koj hu phauj no ces zoo li laus laus lawm, es hu kuv niam laus no ces zoo li yam kuv yog Hmoob Yaj thiab. Ces koj yog Hmoob Yaj, kuv yog Hmoob Yaj thiab. Ces kuv zoo siab tias kuv tuaj ntsib nej rau tim no, kuv zoo siab ntsib nej. Ces lub no yog ib lub uas puas tau niam Hmoob rau kuv yom. Lub zos no lub zos hu zos Qhov Tais no na, nyob hauv kwj ha na. Ces kuv zoo siab tuaj ntsib nej sawv daws thiab nyob zoo xyoo tshiab rau nej sawv daws na. Zoo siab xyoo tshiab. Peb tus zos Dej Nyab, peb tiv lub npe tshiab hu ua zos Qhov Tais no. Haus kom niam no poob nej thiab nco qab hais tias poob nej nyob rau teb chaws tim no, ua rau lwm xyoo peb rov qab tuaj los peb nim no zoo siab hais tias peb tuaj, peb zoo siab tias peb tuaj tim no. Ua tsaug. Ib ob peb, Happy New Year. Haus kom tag nrho. Neb hais tias kuv haus tag nrho los tau thiab, tab sis mas peb los neb teb tau ob hnub no zoo siab thiab tsis tshua tau, tsis tshua xis leej twg yom. Ua kev zoo siab rau nej xwb, yuav haus tsis tag txhob xav li cas na. Tsis yog, kuv hais mej os, nws yog kuv nam pug, kuv yog nws nam yawm ces kuv haus tsis tag yuav muab kuv haus ces mej haus hlo. Nws koj coj tus hlub tuaj. Lub no yog niam laus muab rau kuv yom, ces peb haus ua kev sib ntsib, kev zoo siab xyoo tshiab xwb. Yog tias kuv haus tsis meej los kuv muab rau rov qab rau nws kom nws nco qab hais tias kuv yog leej twg yom. Ces koj haus hlo los? Ces koj haus hlo los? Kuv muab ib qho rau nws kom nws nco qab hais tias kuv yog leej twg, lwm xyoo kuv rov qab los ntsib nws seb nws puas paub kuv lawm. Ua li na. Haus tas kuv mam li hu koj, hu koj ib leeg haus, kuv mam nug koj peb. Ua li, ua li os. Haus na, peb tib txhij haus. Haus xwb, haus tsag los, tsag los peb tsis ua. Cov ntxhais Hmoob Nyab Laj nyob tom, peb cov ntxhais Hmoob nyob tom Nyab Laj tsis yog yooj yim hab, keej kawg nkaus li na. Tsis loob pa kiag li, tsis loob pa kiag li. Tus tsuas ob pa, pa thib ob. Ok, pa thib peb. Pa thib peb kiag. Tag nrho, pa los. Pa los. Hauv los. Hauv hlo mas, hauv hlo nws lub tib si. Keej tshaj plaws na. Yog, leej twg xav tau cov ntxhais kws ho npe keej keej ces lug yuav Meskas, lug yuav nyob rau teb chaws Nyab Laj, ces ua tau koj tus nam tsev tseem ceeb los. Puas xav mus nyob teb chaws Meskas? Xav nyob Nyab Laj xwb ua cas? Es kuj mus nyob lwm lub teb chaws seb zoo li cas mog. Koj txiv puab tas, koj txiv puab txiv xwm kab txiv ua dab tsi no, txiv kom ib muaj hmoo tau mus qhov tshiab xwb. Ua tsaug na. Ua li los, kuv tus phooj ywg thiab kuv kawm ntawv ua ke thiab. Ua li los, zoo siab ntsib sawv daws thiab ne. Ua li los, zoo siab tshaj plaws li. Zoo siab hais tias kuv muaj nej nyob rau tim no. Ua li na. Kuv lug txug no no ces kuv ntsib ib co nam lus nyob hauv cov hluas rau kuv ua kev zoo sab. Koj nyob koj ko es peb txhaj tau koj ho, koj txhob tsis nyob, nyob tag ho, ces puab peb lub cov ua kev sib ntsib los yog kev zoo sab. Koj nyob koj ib lub teb chaws koj tuaj, peb koom kev zoo sab es peb koom koj koob hmoov Ua li, ua tsaug, zoo sab tuaj rau peb koom kev lom zem zoo sab cov nam laus. Kuv ua mej tsaug kws txhua mej zoo hab, kuv muaj lwm hnub kuv mam rov qab yug ntsoov has tas mej, ua li os, kuv yug ntsoov has tas muaj mej nyob tim no kuv yuav rov lug saib mej. Ua tsaug na, ua tsaug, ua mej mas thiab. Ua li os. Ua li os. Cov quav ntsua puas yog? Tus no mas tib neeg cuam lawm. Peb cov Hmoob nyob tim ko ua rau peb tsis paub tsa cov neeg ko. Ces muaj, ua koj ces kawg peb duav luv li xwb. Los koj ua no xwb. Koj tias thaum peb lus Suav ntaus, ntaus Suav Suav heev ces ntaus tau, kuv cem tsuag li nuav ntag lauj. Kuv cem kuv tsuas paub li nuav xwb os. Laug lawm, peb tsuas tso peb tsis tau. Kuv tsa koj saib os. Zoo nkauj heev, zoo nkauj heev. Laug lawm, peb tso tso peb ua tsis laib lawm. Tso tsis laib tag. Peb ua tsis tau cov qij nuav lauj. Tus no mas poj cov uas kas khu xwb. Peb cov Hmoob nyob Meskas mas tus txhaj li dlha yuav dlha xwb hos. Cov hluas no ces muab dlha ib co muaj tus thooj li tus tawm los dlha. Tshaj plaws, tshaj plaws, tshaj plaws. Thaum peb lug los mas peb dlha qij nuav.